Pertanyaan, bagaimanakah hukum praktek julu-julu menurut pandangan fiqh Syafi'iyah? Tajaweueb, hukumnya julu-julu itu boleh, sebagaimana yang diceritakan dalam sedikit kitab Qulyubi, dalam referensi eunteuk akan tabaca. Namun ada sebahagian ulama tanyoe di Aceh, jeuet takheun laju nan hana masalah, yaitu Abu Tanjungan, mengatakan bahwa julu-julu itu boleh, tapi jangan dengan metode undian. Bék ngon cara undian. Karena masalah undian hanya boleh pada masalah-masalah yang ada warid saja. Tidak boleh dikias kepada hal-hal yang lain. Nyan lagée nyan julu-julu. Mana geuseubut lam kitab? Na, lam Hasyiah Qulyubi, jilid 2, halaman 321, cetakan Haramain. Nah, peue kheun far'un? Al-jam'atul masyhuratu bainan nisa'i bi an ta'khudha imra'atun min kulli wahidatin min jama'atin minhunna qadran mu'ayyanan fi kulli jum'atin aw syahrin wa tadfa'uhu li wahidatin ba'da wahidatin ila akhirihunna jaizatun kama qalahul waliyul Iraqi. Nyang meunan geukheun. Cuma hana geupeugah cara pakiban. Peue na taundi atau hana taundi. Teuma meunyoe meunurot almarhum ulama kharisma, nyan geuneuk woe bak Allah, yaitu Abu Tanjungan, hana geubi undi. Ha, jadi meunyoe hana undi, di ateueh keusepakatan pendaftaran. Di watée tadaftar, tamupakat. Atau soe nyang awai setor, itu dulu nanti yang cari watée trok 1 minggu atau setelah sampai 1 bulan. Ha, jadi nyoe meunyoe ka lagée nyoe, disepakati julu-julu itu halal, jeuet dalam syariat. Nyang lagée nyan. Ini na boleh Walid tamah? Ka selesai, ya? Jadi insya Allah ka meusalam, noe ketentuan penyampaian mengenai dengan bayi tabung dan juga mengenai dengan julu-julu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.